Salom, mejuah-juah man banta kerina. Oraten Kata Dibata si jadi ogen perpulungen jabu-jabunta paksa enda. Perbahanen Rasul-Rasul bindu 11, ayat 19 seh 26. Alu tema tek dingen ngendesken diri man Tuhan, janah enda ihubungken ka ras gereja yang ideal. E me gereja si seharusna. Janah bagi ndai enggo sioge maka konteks ogen perpulungen jabu-jabunta paksa enda, e me uga perpulungen si tangtangna pantek i Jerusalem. Tapi kenca Stepanus ibunuh alu ibenteri alu batu, e maka mulai me perpulungen e ngenanami penghambaten, penganiayaan, terancam iayak-ayak. Mahanca guna nelamatken diri, e maka nterem perpulungen e lawes nadingken Jerusalem. Adi igambarken kecibal perpulungen paksa e, pas kal bagi cingkeru ipas-pasken. Marpar meherap kujah kuje. Tapi luar biasana, amin pe bas kiniseran si bage beratna, tapi bas inganna si mbaru, tetap teridah uga perpulungen e nggeluh erkiniteken man Tuhan, janah semangat erberita si meriah tetap mbelin teridah. Janah bagi ndai senaken, perpulungen si enggo seh ku piga-piga kuta, e me si isenaken ndai bas nasta nina, enggo seh ku Penike, Kipirus ras Antiokia. Sada bagin beritakenna berita kerna Jesus e man kalak si Jahudi saja, tapi lit ka iberitakenna Berita Si Meriah e man si labo Jahudi pe. I bas semangat ncidahken kiniteken, semangat erberita si meriah, ituriken bas nasta pe ndai, Tuhan nampati perpulungen i bas dahin erberita si meriah. E maka tetap itambahi Tuhan kalak si selamatken. Wari ku wari, tambah teremna kalak si tek man Tuhan Jesus dingen ngendesken dirina ku Tuhan. E maka erpalasken tema perpulungen jabu-jabunta paksa enda. Kai dage tanda-tanda maka kita sebagai kalak Kristen e, em kalak si tek dingen si ngendesken dirinta man Tuhan? Si pemena, lit gia rungga, e me tantangen, perbeben, masalah, hambaten, kiniseran, ras si debanna kerina. Erlajar kita i bas perpulungen si i Jerusalem nari, si seh ndai ku Penike, Kipirus ras Antiokia. E la ngkurangi kinitekenta man Tuhan Yesus. La ngolangi kita guna erberita si meriah. Situasi perbeben rungga si lit la meneken eksistensi jati dirinta, identitasta sebagai kalak Kristen. Adi sehubungken ras konteksta genduari, maka pandemi COVID-19 lenga ngadi. Genduari sangana ka mewabah varian Omikron. Tapi tentuna man banta sebagai serayan, Pandita Pertudiaken Emeritus, ula kel min ibahan alasen la reh sermon. Man serayan, man perpulungen si rulo. Kam perpulungen si nterem, ula ka kal e ka ban alasen la reh kebaktin Minggu, la reh perpulungen jabu-jabu, la reh PA, La reh ban dahin diakonia ngapuli ras si debanna kerinana. Adi kegiatan-kegiatan si debanna ikut nge kita je. Umpamana, adi ku kede kopi lo pernah langlang. Adi ku kerja-kerja pe lo pernah ketadingen ras si debanna kerina. Ula kel min tempat sempat lit kesan. Tempa-tempa adi reh kita ku gereja, ikut kita pulung jabu-jabu, ikut PA ngapuli segala macam kerinana. I je banci kita kena Covid. Sementara di kede kopi, engkawil, kerja-kerja, ras si debanna kerina, e la kena Covid. Justru pandemi Covid-19 nambahi gegeh semangatta, ncidahken jati dirinta. Ise kita situhuna sebagai kalak si erkiniteken e. Siperuaken sidah kita, maka meriahlah ateta i bas megi meteh. Dikune tambah temanta sada perpulungen. Dikune tambah kalak si erkiteken man Tuhan Jesus. Perpulungen Jerusalem ndai, begina berita. Maka pantek perpulungen i Penike, Kiprus ras Antiokia. E maka isuruhna, iutusna Barnabas ku jah, guna mpegegehi perpulungen e. Bagem tentuna kita pe. Kehadirenta, keberadanta tengah-tengah perpulungen e menjadi pendorong, penyemangat, pergegeh man teman-temanta sada perpulungen. Gelah banci ergiah-giahna ukurta kerina i bas tetap ersembah man Tuhan, bage pe i bas erberita si meriah. Manjagan kal, ula kel min sempat kita jadi batu antuken i tengah-tengah perpulungen e. Justru kita min menjadi motivator, maka banci tambah teremna terus kalak si ngakuken Tuhan Jesus jadi Tuhan ras Juru Selamatna. Si peteluken, la mencilang kepeken kita ncidahken usihen si mehuli sebagai kalak si erkiniteken e. Barnabas isenaken ndai. Ia sekalak si merandal, dem alu Kesah Si Badia. Bage pe nteguh kinitekenna. E maka pelayanen si ilakoken Barnabas, kehadirenna i perpulungen e, khususna i Antiokia ndai, itambah ka kehadiren isenaken ndai e me Paulus. Mahanca maka wari ku wari tambah teremna beligan perpulungen e. Bage pe kita enda. Maka la banci lang geluhta e mereken usihen si mehuli sebagai tanda kita kalak Kristen si tuhu-tuhu. Sabap kai kin erti Kristen? Payo gelgel Kristen e uru-urun, ledeken man perpulungen i Antiokia. Tapi man banta genduari, Kristen inget ndai sada kemegahen, sada kebanggaan. E maka mari sicidahken maka kita me kalak Kristen si tuhu-tuhu. Sabap Kristen ertina kalak si geluhna bali ras, sama seperti bagaikan Kristus. Kristen em kalak si ngikutken ras ndalanken ajaren Tuhan Jesus, nggeluh ngusih Tuhan Jesus. Perpulungen si kelengi Tuhan, alu bage kepeken banci kari teridah uga kin gereja si ideal e. I bas geluhta secara pribadi, i bas persadanta secara perpulungen, bage pe i bas kita ncidahken perdalanen gereja GBKP. Tuhan si masu-masu kita, si nampati bagi kita ndalanken katana. Bujur mejuah-juah man banta.